Бадминтон, сӗтелҫи теннис, дартс, армрестлинг. Хастар сусӑрсем пурнӑҫри чылай йывӑрлӑха ҫӗнтерме хатӗр. Хӑйсен вӑйне туйма, хавхалану илме вара вӗсене спорт пулӑшать. Пӗтӗм тӗнчери сусӑрсен кунӗ умӗн Чӑваш Енре 17-мӗш хут спорт фестивалӗ иртрӗ. Сергей Степанов ҫулталӑк каялла ларма та пултарайман. Утайми пулсан 4 ҫул хваттертен пачах тухман вӑл. Больницӑра сипленнӗ чухне ӑнсӑртран сусӑрсен «Феникс» клубӗ пирки илтнӗ. Ҫак вӑхӑтран ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Фестивале хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ спорта тӗрлӗ ҫулпа килнӗ. Анчах паян пурте пӗр сӑмахах калаҫҫӗ. Урама тухсан хамӑн юлташ ачисене яланах обязательно курап. Ик-виҫ сехет ҫуллахи вӑхӑтра вообще кунӗпе пӳрте кӗместӗн. Пӗрне куратӑн, теприне куратӑн, вӗсемпе чир пирки манса кан. Хама туятӑп малтанхи ҫакӑн пек чирлӗ пуличченхи пекех. Паян спорт керменӗсене пурне те сусӑрсемшӗн меллӗ тееймӗн. Калӑпӑр, районсенче бассейнсем иккӗмӗш хутра пулнӑран кӗме ҫук. Юлашки вӑхӑтра «Хӑтлӑ тавраш» программӑпа тӗрлӗ учрежденисене пандуссем вырнаҫтарни сусӑрсене хавхалантарма тивӗҫ. Ырӑ тӗслӗхсем вара куҫ умӗнчех. Эп нумай Канашра нумай ҫынсене пӗлетӗп. Тухмаҫҫӗ, урама та тухмасть, килте лараҫҫӗ. Вӗсем питӗ пассивный темелле лараҫҫӗ. Хӑйсем тумасть, вӗсем сопровождающисемпе ҫӳрӗҫ. Эп урама тухсассӑн мана сопровождающисем кирлӗ мар. Хама ханатӑп, даже пантус та ҫуккӑ, пантусрах первый этажран хамах тухатӑп тума. Дартс, сӗтелҫи теннис, ал вӑйне виҫесси фестивале 250 спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунта спорт мастерӗн ятне тивӗҫнисем те, тин ҫеҫ спортзала ҫӳреме пуҫланисем те пур. Вӗсен тӗрлӗ чир. Пӗрисен тӗрев аппарачӗ ӗҫлемест, теприсен куҫ курмасть е хӑлха илтмест. Анчах пурне те тулли пурнӑҫпа пурӑнас, сывлӑхлӑ пулас тени пӗрлештерет. Ҫын ҫине тухас пулать, калаҫас пулать. Ҫын ҫине тухмасассӑн килте вӑл хуйхӑрса ларнипе сывлӑхӗ те татах чакать. Ҫынсем вӗт-ха пӗрле курса калаҫаҫҫӗ унта, выляҫҫӗ, пӗр-пӗринпе тата паллашаҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫавӑн пек паллашса авланакан качча каякансем те пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.